Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 13 Praktikum Simulasi Komputer tahun 2025. Perkenalkan, nama saya Abdul Rosyid Musyafa dengan NIM 22106060048. Teman saya, Ya, saya Firman Eka Cahyadi di 2210 60 60 081. Saya Rahman Hidayat 221 0606 0059. oke, Oke, selanjutnya lanjut. kami akan menjelaskan mengenai penelitian kami, yaitu jurnal yang sudah kami buat mengenai simulasi proses produksi dengan software Flexim di PT XYZ produsen mesin cuci. Pada penelitian ini, kami melakukan analisis studi literatur atau studi pustaka untuk mendapatkan data yang kami butuhkan, yaitu berasal dari jurnal yang kami dapati. Selanjutnya adalah penjelasan jurnal oleh teman saya, yaitu Rahman. Silahkan. Dalam industri manufaktur, efisiensi sistem produksi itu menjadi salah satu penentu dalam keberhasilan. Nah, dalam setiap prakteknya atau lapangan itu selalu ditemukan adanya permasalahan. Contohnya seperti ketidakseimbangan lintasan atau waktu menganggur, serta kemacetan atau bottleneck di stasiun kerja. Ketidakseimbangan ini berdampak pada kes- sistem menurunnya produktivitas sistem secara keseluruhan. Nah, dalam praktikum ini melakukan modelan sistem produksi menggunakan Flexim dengan mengacu pada studi kasus perakitan mesin cuci dalam di, di perusahaan manufaktur. Selanjutnya dijelaskan oleh Mas Firman. Baik, selanjutnya ini adalah demonstrasi stasiun yang kami buat dari proses produksi mesin cuci. Di lalu pembahasannya pada stay time menampilkan eh, proses produksi pada mesin cuci tipe loading, tipe top load pada PTX. Diketahui rata hitam tertinggi terdapat pada QW 11 yaitu sebesar 4758,23 detik. Kemudian nilai terendah yang ditemukan pada QW 13 yakni 3,9 detik. Selanjutnya throughput. Nah, Oke, kita throughput di sini ada objek dan output. Pada objek ada stasiun, lalu gudang bahan baku, QW. Untuk output yaitu waktu yang tersedia, yang digunakan. Ini throughput menunjukkan hasil output dari simulasi proses produksi mesin cuci top loading pada PT XYZ dalam kurun waktu operasional 8 jam atau dalam detik yaitu 28.800. Target perusahaan memproduksi 800 unit dalam sehari. Ini merupakan input dari rak hasil running di software Plexim bahwa target harian terpenuhi sebanyak 800 produk begitu. Oke, selanjutnya adalah penjelasan mengenai eh, kesimpulan dari keseluruhan proses simulasi yang sudah kita lakukan, yaitu yang pertama,
Proses pemodelan atau pemodelan proses perakitan mesin cuci dengan perangkat lunak Flexim itu diawali dengan menganalisis sistem nyata. Jadi kita menganalisis sistem nyata terlebih dahulu dan juga dari proses perakitan mesin tersebut. Menganalisisnya kita melakukan dengan melalui studi pustaka. Jadi kita meneliti melalui jurnal-jurnal yang sudah kita dapati dan salah satu jurnal yang kita dapati adalah jurnal yang membahas mengenai PTX produsen dari mesin cuci. Selanjutnya setelah kita mengetahui sistem nyatanya, kita menentukan variabel. Setelah variabel ditentukan, maka kita membuat simulasi sehingga muncul simulasi seperti yang tadi dijelaskan oleh Mas Firman, yaitu simulasi yang saya buat dengan 13 stasiun, dengan 12 stasiun dan beberapa stasiun dengan ada double mesin atau ada dua mesin yang berbeda. Selanjutnya adalah proses identifikasi untuk menganalisis output dari ke-12 mesin stasiun kerja dan source untuk mengetahui keluaran dan seluruh stasiun kerja dan pasokan bahan baku. Jadi identifikasi bagaimana kita mengetahui suatu lini produksi itu efisien atau tidak, optimal atau tidak adalah melalui dari hasil input dan output yang tadi dijelaskan oleh Mas Firman. Jadi hasil-hasil berikut menunjukkan angka yang di mana itu merepresentasikan dari jumlah keluaran atau jumlah input dari masing-masing stasiun seperti itu. Dan bagaimana proses simulasi komputer itu dapat menjawab suatu permasalahan mengenai evaluasi sistem adalah karena dalam suatu pemodelan sistem kita dapat melakukan berkali-kali percobaan uji coba yang tanpa batas sehingga kita dapat mengetahui bagaimana kita mengoptimalisasi sistem nyata melalui pemodelannya. Akan tetapi pemodelan sistem atau proses simulasi komputer hanya memberikan salah nilai yang optimal atau nilai yang bersifat prediktif. Jadi bukan seperti kenyataannya karena pada kenyataannya sistem nyata akan memiliki banyak variabel sedangkan di pemodelan sistem atau dalam sistem komputer itu hanya terbatas sesuai dengan apa yang dimasukkan saja. Oleh karena itu, untuk mengetahuinya kita bisa mengetahui nilai optimalnya dengan perhitungan yang pasti, akan tetapi tidak dengan ketika itu dijadikan dalam sistem nyatanya itu kemungkinan besarnya masih ada perbedaannya sedikit karena memang seperti itu nilai prediktif yang dihasilkan oleh pemodelan sistem. Jadi itu ada 3 kesimpulan yang kami dapati setelah melakukan penelitian terhadap jurnal dan kami melakukan pemodelan juga dan kita mendapatkan kesimpulan dari hal tersebut. Oke, eh, itu sekian dari kami kelompok 13 praktikum simulasi komputer tahun 2025. Saya Abdul Musyafa, teman saya Mas Firman dan Firman Saya Firman Eka Cahyadi. Saya Rahman Hidayat. izin mengundur diri. Terima kasih Terima karena kasih dan sudah menonton. sudah menonton. Kurang lebihnya Kurang mohon maaf. lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi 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 wabarakatuh. wabarakatuh. wabarakatuh.